Hallelujah. Nono ano hamjangnai le subrayong kaitorsi. Abun bangai no saimandi kaitor nono belai hamjang. Saimandi hamya jora bunini loge tongo. Ka ham jora bunini loge tongo. Nini loge kefan krika. Nono hamjangnai kefan krika. Nono khairungnai kefan krika. Nono chubanai kefan krika. Ang thisinai o hasaka tei tongliya nino wansugui manu. Anti kathang tongna musuk jaglia ani bangi kebo krui ani bangi kebo ano hamjanai krui no ngai manu tiaba akai to nono ukong no saito dini khani dogalam khlobu ya fatano ang nong bai tongnai ekete nini loge tongnai eke sabrung dung nini loge tongui hamya chaya ya ni kadiri tongnai o musuk jagu haleluya tawanan tak kiri dia